اللهم صل وسلم عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد للرحمن أرسل بالهدى ودين حق مصطفاه أحمد. وله انتقى من خلقه ومجّدا ولم يعظّم مثل طه أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب الرحمة الله Adadama fi sia ilmilah salatan wa salaman daimain bidawam mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du sama-sama yang kita muliakan para habaib wabil khusus habibana Syekh bin Abdul Gadir as kita buat kita doakan beliau semoga diberikan panjang umur sehat afiat begitu juga kepada seluruh pejabat daerah yang sama-sama kita doakan mudah-mudahan senantiasa dilimpahkan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga tidak lupa kita ucapkan selamat kepada Bang Kalsel. Semoga senantiasa dilimpahkan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di malam hari yang mulia ini kita beruntung Dikumpulkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Di dalam berzikir kepadanya Di dalam bersalawat kepada kekasihnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bil khusus malam ini adalah merupakan malam istimewa yaitu malam Jumat Yang disabdakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi Wasallam, Khairu yaumin talaat alaihi syamsu yaumul Jumat Hari terbaik yang dimana terbit matahari di hari tersebut adalah hari Jumat Bahkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi beliau Memberikan pesan khusus kepada umat-umatnya untuk memperbanyak salawat kepada beliau di malam Jumat Begitu juga di hari Jumat Bahkan beliau mengatakan Fa inna salatakum tablughuni haithuma kuntum Ketahuilah salawat yang kalian ucapkan Salam yang kalian baca akan sampai kepadaku dimanapun kalian mengucapkannya. Wah kita beruntung pada malam hari ini kita berkumpul di dalam munajat kepada Allah. Di dalam bersalawat kepada Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita harapkan mudah mudahan perkumpulan ini bukan hanya di dunia, namun perkumpulan ini yang mengantarkan kita nantinya besok berkumpul di dalam syurga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun ketahuilah untuk mendapatkan kemuliaan tersebut perlu dengan pengorbanan, perlu dengan perjuangan. Dari karenanya bagaimana tadi sebelum kita memulai acara salah satu qari kita membacakan daripada lantunan ayat suci Al-Qur'an yang itu menunjukkan bagaimana sifat hamba-hamba Allah yang mulia. Disebutkan Allah di dalam firman-Nya bahwasanya wa ibadur rahmanilladziina yamsyuna 'alal ardi hauna وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما وعباد الرحمن Al-Imam Al-Baghawi di dalam tafsirnya mengatakan yang dimaksud dengan hamba Allah yang pengasih. Hamba Allah yang Maha Rahman, semua kita hamba Allah. Namun yang dimaksud di dalam ayat tersebut adalah ...afadilul ibad, yaitu hamba-hamba yang mulia dari hamba Allah Subhanahu wa taala. Tahu siapa mereka? Hamba Allah yang mulia alladzina yamshuna 'alal ardi hauna mereka yang berjalan di permukaan bumi ini dalam keadaan hina tidak pernah merasa dirinya lebih hebat dari orang lain tidak pernah merasa dirinya lebih mulia dari orang lain tidak pernah merasa dirinya lebih mulia dari siapapun yang mereka temui dan inilah maslak dan inilah manhaj yang diajarkan oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama dan mereka di samping tidak pernah merasa dirinya lebih hebat dari orang lain tidak pernah merasa dirinya lebih mulia dari orang lain ketika ada orang-orang jahil Ketika ada orang-orang yang jahil mencaci mereka, apakah cacian dibalas dengan cacian? Apakah hinaan dibalas dengan hinaan? Apakah sebuah kata-kata yang jorok dibalas dengan seperti itu? Allah menegaskan di dalam Al-Qur'an wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama dan mereka apabila dicaci oleh orang-orang yang jahil dimaki oleh orang yang jahil dihina oleh orang yang jahil tidak pernah keluar daripada mulut mereka kata-kata yang kotor cacian hinaan makian namun yang keluar dari mulut mereka adalah sebuah kata-kata yang menyejukkan hati dan menentramkan jiwa inilah Manhaj inilah ajaran yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kita tahu yang namanya hidup di dunia tidak ada yang kita tuju melainkan adalah kebahagiaan dan kebahagiaan tersebut bukan hanya kebahagiaan yang akan kita dapatkan di dunia akan tetapi yang kita tuju adalah bagaimana untuk mendapatkan kebahagiaan nantinya besok di negeri akhirah mudah-mudahan kita dibahagiakan dunia wal akhirah oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah menyambung daripada firman-Nya di dalam Al-Qur'an tersebut alladzina idza khatabahumul jahiluna qalu salama walladzina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama hamba-hamba Allah yang mulia tahu malam-malamnya habis dengan apa? Malam-malamnya habis bukan dengan game. Malam-malamnya habis bukan dengan menonton hal-hal yang tidak ada nilainya di sisi Allah, namun mereka habiskan malam-malamnya ya bi tu n alirabehem sujud dan wajibah. Mereka habiskan malam-malamnya dengan sujud dan beribadah kepada Allah subhanahu wa taala. Waladin yaquluna Rabb nasrif anna azab jahannam. Mereka habiskan malamnya di samping ibadah, munajat kepada Allah. Tahu apa yang mereka pinta? Yang mereka pinta adalah Rabbana srif anna azaba jahannam Ya Allah Hindarkan kami semua dari siksa api neraka jahannam Jauhkan kami dari siksa api neraka Itu yang mereka khawatirkan Mereka tidak khawatir dengan urusan duniawi Mereka tidak cemas dengan urusan-urusan yang tidak ada nilainya Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Namun yang mereka khawatirkan Yang mereka takutkan Yang mereka cemaskan adalah Rabbana srif anna azab jahannam Inna kana Yang mereka khawatirkan adalah Bahwasanya mereka disiksa di dalam api neraka neraka jahannam Mudah-mudahan kita dihindarkan dari siksa api neraka InsyaAllah Amin, amin, ya rabbal alamin Namun Setiap orang yang menempuh jalannya Nabi Muhammad Dia bakal dihindarkan dari siksa api neraka Setiap orang yang menempuh jalannya Nabi Muhammad Dia akan dibahagiakan oleh Allah dunia wal akhirah Dan mereka lah orang-orang yang beruntung Karena hidup di dunia ada mereka yang beruntung dan ada mereka yang sial Tahu mereka yang beruntung siapa dan mereka yang sial siapa? Allah berfirman di dalam Al-Quran bahwasanya Allah menyebutkan di dalam Al-Quran tentang keadaan-keadaan orang-orang yang bakal mendapatkan kebinasaan Orang-orang yang bakal mendapatkan sebuah malapetaka besok nantinya di negeri akhirah siapa mereka? Allah berfirman Innal ladhina la innal ladhina la yarjuna liga'ana waradu bil hayati dunia وطمأنوا بها والذين هم ان اياتنا غافلون اولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون الله برفرمن ان الذين لا يرجون لقاءنا orang-orang yang tidak pernah mengharapkan hari perjumpaan dengan kami ulama tafsir mengatakan yang dimaksud adalah orang yang tidak mengharapkan hari perjumpaan dengan kami Mereka yang la ya khafuna igabah wa la yarjuna thawabah Orang-orang yang tidak pernah takut dengan siksanya Allah Sehingga melalaikan kewajiban Berani melakukan sebuah kemaksiatan Wa la yarjuna thawabah dan mereka yang tidak pernah mengharapkan pahala ganjaran dari Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah ni kita hidup tidak lama. Sebentar lagi semuanya bakal berakhir. Sampai al Imam Syafi'i mengatakan di dalam perkataannya ad-dunya sa'ah faj'alha ta'ah ni kita hidup di dunia sangat sebentar. Dari karenanya gunakan waktu yang sangat sebentar ini untuk kita isi dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ni duduknya kita pada malam hari ini. Jazakumullah khair. Semoga Allah membalas dengan berbagai macam ribuan kebaikan untuk Bang Kalsel pada malam hari ini yang telah memfasilitasi yang telah memfasilitasi kita di dalam bersama-sama bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi selam dan ini nantinya salah satu bekal yang bakal kita bawa untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ad-dunya sa'ah, dunia sangat sebentar, faj'alha ta'ah. Jadikan waktu yang sangat sebentar ini untuk kita berlomba melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Gunakan waktu yang sangat sebentar ini untuk mengambil bekal kita di dunia, dan ketahuilah sebaik-baik bekal adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. <tik> Dengarkan keadaan orang yang bakal binasa besok di hari kiamat, keadaan orang yang bakal binasa besok di negeri akhirah, yang pertama orang yang tidak kenal rasa takut kepada Allah. Orang yang tidak percaya dengan adanya hari akhirah bil dunia dan mereka merasa puas, merasa senang dengan kehidupan dunia. Apa yang mereka dapatkan? Mereka merasa puas. Apa yang mereka miliki pada saat ini dari jabatannya, dari popularitasnya, dari berbagai macam materi dunia, mereka bil dunia wa dan mereka merasa tenang hidup di dunia seakan-akan dunia adalah segala-galanya sehingga melupakan terhadap hari akhir sehingga mereka melupakan terhadap kehidupan yang sebenarnya wa kehidupan akhirah adalah kehidupan yang sebenarnya Kemudian yang berikutnya yang keempat adalah walladzina hum an ayatina ghafilun dan mereka yang melalaikan tanda-tanda tentang kebesaran kami kata Allah. Abdullah bin Abbas sepupunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan tentang ayat walladzina hum an ayatina ghafilun yang dimaksud orang-orang yang melalaikan tentang tanda-tanda kebesaran kami tahu siapa tanda-tanda kebesaran tersebut apa yang dimaksud oleh Allah Abdullah bin Abbas mengatakan yang dimaksud dengan an ayatina yaitu adalah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa wal quranil azim dan begitu juga al quran yang diturunkan kepada nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap orang yang menyimpang dari jalannya nabi muhammad apa pada akhirnya ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun setiap orang yang menyimpang dari jalannya nabi muhammad tidak akan pernah mendapatkan kebahagiaan dari karenanya Al Habib Ali Al Habsyi di dalam giam beliau mengatakan apa? Wahdina nahja sabilih kai bihi nusad wa nursad. Beliau minta kepada Allah Ya Allah tunjukkan saya Wahdina nahja sabilih Ya Rabb tunjukkan saya untuk agar saya berjalan di jalannya Nabi Muhammad Kenapa Al Imam Al Habib Ali Al Habsyi Sahibul Maulid meminta kepada Allah agar dijalankan di jalannya Nabi Muhammad karena ketahuilah jalan akses menuju kepada kebahagiaan adalah jalannya Nabi Muhammad. Setiap orang yang menyimpang jalannya Nabi Muhammad dia adalah orang yang zalim. Yauma ya'uddu adh 'ala yadayh yaqulu ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhid fulanan khalila lagad adallani 'ani adh-dhikri ba'da id Allah menjelaskan tentang keadaan orang-orang yang zalim besok di hari kiamat. Tadi kita bacakan salawat Bagaimana di sana kita meng, kita kita berlindung kepada Allah dari orang-orang yang zalim. Tahu siapa yang zalim? Al Imam Ibn Kathir di dalam tafsirnya mengatakan Yauma ya Abdul Zalimu Alayyadee. Siapa mereka orang yang zalim? Orang yang zalim adalah setiap orang yang menyimpang dari ajaran Nabi Muhammad. Setiap orang yang menyimpang dari ajaran Nabi Muhammad adalah orang yang zalim. Tahu ajaran Nabi Muhammad apa? Ajaran Nabi Muhammad tidak ada caci maki. Ajaran Nabi Muhammad tidak ada hinaan. Ajaran Nabi Muhammad bukan provokasi. Ajaran Nabi Muhammad bukanlah di sana mengajarkan ujaran-ujaran kebencian tidak ada. Ajaran Nabi Muhammad adalah ajaran kedamaian. Ajaran Nabi Muhammad adalah ajaran mahabbah. Apalagi kita di akhir zaman, Pak, Bu, hadirin, hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, banyak di media sosial sesuatu kabar yang mana di sana menggerogoti daripada pemikiran kita. Hati-hati. Kita diajarkan oleh guru-guru kita di Banjarmasin. Kita diajarkan oleh almarhum Abah Guru Sekumpul. Kita diajarkan oleh almarhum Abah Guru Zuhdi. Kita diajarkan oleh almarhum Abah Guru Saifuddin Zuhri dan guru-guru yang lainnya. Kita diajarkan bagaimana menghormati orang yang memang dimuliakan oleh Allah. Mentakzimkan orang yang memang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap orang yang tidak pernah memberikan orang yang mulia haknya itu bukanlah dari ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala wasallam dan besok Ingat di hari kiamat yauma ya'dzud-dzalimu ala orang zalim akan menggigit jari jemarinya lantas dia mengatakan ya laitani taakhadtu ma'ar-rasuli sabila alangkah celakanya saya kenapa dulu waktu di dunia saya tidak menempuh jalannya Nabi Muhammad Ini hati-hati kita yang salawatan malam ini ayo kita pikirkan bagaimana apa yang ada di handphone kita apa yang ada di status kita apa yang ada di dalam postingan media sosial kita Jangan sampai semuanya itu keluar dari ajarannya Nabi Muhammad Ya laytani takhattu ma'ar rasuli sabila Ya waylata laytani lam attakhid fulanan khalila Alangkah sial dan celakanya saya Kenapa dulu menjadikan si fulan sebagai teman karib saya Penyesalan jadinya Loh bukankah dulu engkau waktu di dunia diberikannya sebuah jabatan Bukankah engkau dulu di dunia diberikannya sebuah kenyamanan di dalam hidup? Iya, namun semuanya itu tidak akan pernah mengantarkan kepada kebahagiaan di negeri akhirah selama itu semua menyimpang dari ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia mengatakan, Ya wailata laytani lam attakhid fulanan khalila Laqad adallani anid zikri ba'da idja'ani Karena mereka telah menyesatkan aku Daripada peringatan-peringatan yang telah datang kepadaku Dari karenanya hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Kembali kita ke jalan guru-guru kita Jalan ihtiram Saling menghormati Saling memuliakan Begitulah hamba-hamba Allah yang mulia Lihat para guru-guru kita Para habaib Para dzurriyahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang mana ketahuilah keberadaan para ahlul bait adalah lambang keamanan di permukaan bumi ini. Apakah mereka tidak pernah dicaci 14 abad yang telah silam bahkan mereka dicaci oleh orang-orang yang zalim pada saat itu. Lihat Abdullah bin Abbas. Lihat Abdullah bin Abbas sepupunya Nabi Muhammad dicaci. Ali Zainal Abidin Ibn Al-Husain Ibn Ali bin Abi Talib wa Ummah Fatimah al Zahra binti Rasulillah Ali Zainal Abidin dicaci oleh orang-orang munafik Dicaci oleh orang-orang munafik Al-Imam Ali Zainal Abidin Ketika beliau ingin keluar ke masjid Ketika beliau ingin keluar ke masjid dicaci Ada orang yang mencaci beliau Tahu apa yang dikatakan oleh beliau Apakah beliau membalas cacian dengan cacian Apakah beliau membalas hinaan dengan hinaan sedikit pun tidak keluar dari mulut Al Imam Ali Zainal Abidin cacian, hinaan dan makian padahal beliau dicaci. Padahal beliau dimaki, padahal beliau dihina. Kenapa beliau mampu menahan itu semua? Karena ajaran datuknya Nabi Muhammad tidak mengajarkan caci maki tidak mengajarkan provokasi, tidak mengajarkan apa namanya menghinakan orang lain, tidak mengajarkan merendahkan orang lain sampai al Imam Ali Zainal Abidin ketika dicaci dan dimaki tahu apa kata beliau? Kata beliau jazakallah khair, terima kasih banyak ketahuilah apa yang masih tersembunyi apa yang masih tersembunyi darimu jauh lebih banyak dari apa yang engkau ketahui Apakah engkau ada keperluan yang perlu saya tunaikan? Kemudian Al Imam Ali Zainal Abidin mengeluarkan uang seribu dirham memberikan kepada orang yang mencaci dan memaki beliau dan orang tersebut malu di hadapan Imam Ali Zainal Abidin langsung mengatakan saya bersaksi bahwasanya engkau adalah keluarganya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah, begitulah bahkan di zaman Nabi Muhammad pun ketika perjanjian perdamaian Sulh Hudaibiyah bagaimana di sana mereka ingin ingin di sana menghapus nama Nabi Muhammad yaitu min Muhammad Rasulullah mereka menghapus Rasulullah ing mereka ingin menghapus gelar Rasulullah tersebut sampai para sahabat Sayyidina Ali enggan untuk menghapusnya kata Nabi Muhammad Ali mana tulisan Rasulullah maka ummi dan Rasul tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis dan beliau adalah khususia Nabi Muhammad kata beliau mana tulisannya Rasulullah mana tulisannya Rasulullah Suhail bin Amr ingin menghapus sebelum masuk Islam. Kata Nabi Muhammad kata kata Sayyidina, "Ya Rasulullah, saya tidak mau menghapus." Kata Nabi Muhammad apa? Kata Nabi Muhammad, "Ya Ali, walaupun tulisan Rasulullah dihapus, saya tetap Rasulullah." Saya tetap Rasulullah Mau didustakan Mau dipercaya Mau di sana dimuliakan Mau dihormati atau tidak Saya tetap Rasulullah Inilah manhajnya Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam Dari karenanya bubarlah nantinya kita dari perkumpulan ini Membawa kedamaian Membawa cinta Membawa saling menghormati satu sama lain Yang di atas belum tentu lebih mulia dari yang di bawah Yang di bawah belum tentu lebih hina daripada yang di atas Kullukum min ad Adam wa Adam min turab semuanya adalah zuriatnya Nabi Adam dan Nabi Adam adalah berasalkan dari tanah dan ketahuilah yang paling mulia adalah orang yang paling bertagwa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita semua sukses dunia wal akhirah mudah-mudahan guru-guru kita yang masih ada para habaib kita diberikan panjang umur sehat wal afiat dan juga mudah-mudahan sekali lagi kita doakan Bang Kalsel Mudah-mudahan dilimpahkan keberkahan oleh Allah Dan seluruh pengurus badan pengelola Masjid Raya Sebilal muhtadin Dan seluruh yang andil dalam dalam penamanya namanya, Bang Kalsel bersalawat pada malam hari ini Mudah-mudahan dilimpahkan keberkahan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Dan mudah-mudahan tidaklah kita bubar dari ini majlis melainkan semua kita nantinya wajah-wajah kita adalah wajah yang dikenali oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala wa sungguh sial orang yang besok di hari kiamat wajahnya tidak dikenali oleh Nabi Muhammad. Secantik apapun engkau, setampan apapun engkau, kalau tidak dikenali oleh Nabi Muhammad, sungguh engkau akan mendapatkan sebuah kebinasaan. Mudah-mudahan tidaklah kita bubar dari ini majlis. Mudah-mudahan wajah kita adalah wajah yang dikenali oleh Nabi Muhammad besok di hari kiamat insyaallah amin ya rabbal alamin dan mudah-mudahan habibana Syekh bin Abdul Gadir Segaf dan rombongan panjang umur sehat afiat dan mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kekuatan oleh Allah subhanahu wa taala di dalam membimbing kita bersolawat dan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam amin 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 ya rabbal alamin umat Nabi Muhammad yang sakit mudah-mudahan diangkat penyakitnya oleh Allah dan mudah-mudahan Islam wal muslim dimin dijayakan oleh Allah wabil khusus ikhwanuna fi filastin wabil khusus ikhwanuna fi filastin perkumpulan kita pada malam hari ini bukan hanya bantuan yang diserahkan tapi solawat lantunan solawat pujian zikir adalah bentuk pembelaan kita terhadap Saudara-saudara kita yang ada di Palestin, Nabil Khusus Rafah yang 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 kemarin dibombardir oleh mereka, mudah-mudahan Allah menerima yang syahid dari mereka, diberikan kesabaran kepada ikhwanana, saudara-saudara kita yang ada di Palestin dan mudah-mudahan Allah berikan pertolongan untuk mereka insyaallah. Amin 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 ya rabbal alamin. Allah wa iyyakum ajma'in. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.